6. Satu-satunya hewan yang bisa mendengkur alias morok saat tidur. Menurut situs Worldsbest Chat Litter, beberapa kucing memang secara alami bisa mendengkur saat tidur. Suara dengkuran kucing adalah suara yang banyak disukai oleh para cat lovers. Menariknya, kucing adalah satu-satunya hewan yang dapat mengeluarkan suara dengkuran ini. Karena suara dengkuran tersebut bukan suara vokal. Kucing akhirnya bisa mengeong dan mendengkur di saat yang bersamaan.